Tuáñttú zodi hoillar mazé biyaram óiye dé óile, B pú, C pú, hepatitis B, hepatitis C biyaram iín óiye dé óile, tuáñttú video ibá cúruttu lóti ahéri fán fúni baade amol gorá foribó. Hoilla hoóde yían añárár gaar mazé bicí duk goré dé ekkán jisimor part. Raite dine 24 gónta ham gorát táka foré. Héçe zodi B pú, C pú goille dé óile, B pú, C pú iíne hoillare completely nosto gorí felaibálla, completely hóraf goríbálla, raite dine 24 gónta mehénnotor mazé asé. Fúañti fúañti hoillaye yó B pú dua C púre mari felaibálla bóli, gattú neelai felaibálla bóli kucícor mazé asé. Héçe zodi hoillaye zodi bol no fa dé óile, B pú, C pú fuk híin ziti zaibói. Ziti zaile hoilla asté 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 komzur ói baade tuáñr janor uore hótora óibo. Hétolla hoilla ziti fare fán tuáñttú hoillare modot gorá foribó. Keéngorí modot goríba héen hoilé, foila cúrut nombor 1, honódin fet tight gorí, niyác loi no fare fán gorí, fetor mazé honó zaga no táa fán gorí hánare hái no faribá. 2 nombor, hána háimottor honódin neçi no faribá. Hánare zodi tight gorí hoódde óile, hána háimottor neçodde óile, tuáñr hoilla becá beci komzur ói zaibói. Komzur óile B pú, C pú iín ziti zaibói. Ziti zaile tuñí, tuáñr hoilla asté asté komzur ói baade tuáñr janor uore hótora óibo. 3 nomboror mazé painkiller, paracetamol, ibuprofen, diclofenac, zat iínore no háibálla kucíc gorá foribó. Kiyólla héen hoilé dabai iíne hoillare komzur gorí féle. Dabai iín baade yó oinno oinno ze honó dabai hoódde óile gom gorí dhaktor loi biyasana gorí, mocuwara gorí, fori sai aró hoillare nosto no goródde óile, hóraf no goródde óile hái faribá dé. 4 nombor, carbs, mani bát, moida loi banaiyé dé jinis ókkol, sini loi banaiyé dé jinis ókkol, kek wagera, juice ókkol, corbot ókkol, iínore ebbe completely homai féla foribó. 5 nomboror mazé tuáñttú protein, gusto, mas, dhail, dana duna, iín hána bec gorá foribó. Ehón hoódde yíattún aró bec gorí háa foribó. Iín háile hoillar mazé power aibó, power aile virus ore, hepatitis B, hepatitis C virus iínore hoillaye fight goríle hoilla ziti faribó. 6 nomboror mazé tuáñttú háil jinis, hák hoñsu, taitor hári, gula gala, iín hána bec gorá foribó. Iín bec gorí háile hoillar mazé power faibo. Hepatitis B dua C virus ore fight goríle zitibálla chance asé. 7 nomboror mazé yián becá beci zoruri, tuñí honódin hímmot hárái no faribá. Tuáñttú B pú, C pú óiye bóli tuñí de asé hímmot hárái félaile tuáñr gaa komzur ói zaibói, hoilla komzur ói zaibói. Hétolla hámica de asé ekkán acá táka foribó dé, mani añár hoillaye, hoillare zodi bol dile, solasol thík goille, hána thík goille, hoillaye B pú, C pú, fuk híinore fight gorí aró ziti faribó, ziti aró yián uddúa óit fare dé, B pú, C pú iín gattú neeli zaibói dé héndilla uddúa óibálla chance asé, héndilla óiye dé asé.